Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Helida Fitri, mahasiswi Akademi Keperawatan Baitul Hikmah. Di sini saya akan mengajarkan teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Alat yang perlu kita siapkan untuk melakukan praktek yaitu baki beralas yang berisi sepasang sarung tangan, pot sputum, lalu kita anggap saja ini nerbeken, alas, dan perlak. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Sesuai janji kita kemarin, hari ini saya akan mengajarkan teknik napas dalam dan batuk efektif ya Bu. Iya, Ibu bersedia? bersedia. Baiklah, kalau begitu saya siapkan alatnya dulu ya Bu. Siap, Sus. Yang pertama, kita menggunakan sarung tangan terlebih dahulu. Setelah itu, kita pasangkan alas atau perlak di bawah sini. Lalu kita pasangkan di sini. Baiklah Ibu, sekarang kita mulai ya. Nanti Ibu tarik nafas ya. Nanti Ibu keluarkan dahaknya ya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Sekarang yang ketiga, habis tarik nafas, Ibu keluarkan dahaknya ya. Tarik nafas, buang. Ya. Tarik, kita taruh, lalu kita lap ini. Setelah itu kita bereskan alat yang kita gunakan tadi. Taruh di nerbeken. Lepaskan sarung tangan. Selanjutnya kita melakukan evaluasi. Bagaimana Bu rasanya setelah dahaknya keluar? Sudah baik ya Bu. Baiklah Ibu, kalau begitu saya izin pamit ke ruangan ya. Selamat siang. Demikianlah cara yang dapat saya praktikkan. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.